Tengo muy buenos días, doctora y compañeros. Mi nombre es María Dolores Salgado Hernández y yo voy a dar continuidad a lo que es el laboratorio 3. Yo voy a comenzar hablando sobre lo que es la auscultación. La auscultación vamos a abordarla como aquel método de exploración clínica que se efectúa por medio del sentido del oído. Esto implica el acto de oír. En médica clínica, para algunos queda restringido la palabra escuchar a través del estetoscopio, donde vamos a poder percibir lo que son los sonidos, los gritos, lo que es la voz del paciente y aquellos ruidos que nos ayuden a generar lo que es un diagnóstico en auscultación. Hay que tener en cuenta que se usa lo que es un estetoscopio, donde vamos a encontrar lo que es un diafragma y lo que es una campana. El diafragma nos va a permitir lo que son aquellos sonidos de alta frecuencia y lo que es la campana, los sonidos de baja frecuencia. Hay que tener en cuenta también lo que son las divisiones. La división que es la directa o inmediata o directa o mediata. La directa va a ser aquella en la que vamos a acercar lo que es el oído al paciente, cosa que obviamente ya no se realiza y más que todo en pandemia, donde hay que guardar lo que es una cierta distancia con el paciente. La que se realiza actualmente es por medio del estetoscopio. Pero antes de todo, antes de comenzar lo que es el procedimiento, yo voy a hablar sobre las ciertas reglas que hay que tener, tomarlas muy en cuenta. Se debe de procurar que el paciente, el área que vamos a auscultar, esté completamente desnuda. Si este paciente tiene lo que son vellos, estos se deben de humedecer para evitar lo que son ciertos ruidos que no nos interesan. También hay que tener en cuenta que las olivas deben encajar con nuestro oído externo, esto para que no interfieran. Los tubos flexibles no deben de estarse rozando entre ellos. Y hay que tener en cuenta que hay que ver un ambiente silencioso, esto para que no nos interfiera. Y por último, hay que sintonizarnos, es decir, concentrarnos con los fenómenos que nos pueden ayudar a dar un diagnóstico. Y ahora vamos a pasar con lo que es el método experimental con un paciente. Se inicia lo que es la auscultación. Esta se inicia de manera sistemática, comenzando con la pared anterior, región superior, y se le pide al paciente que respire profundamente. De este modo vamos a poder percibir la relación entre la inspiración y lo que es la expiración. Luego se le pide al paciente que debe de ponerse posterior. El paciente debe cruzar lo que son los brazos hacia el frente y vamos a escuchar lo que son los vértices y se sigue de arriba hacia abajo en el borde interno de ambas escápulas comparando cada lado. Luego, al auscultar al paciente acostado, se coloca en decúbito lateral. Aquí vamos a examinar lo que es el hemitórax superior. Se escucha cuidadosamente lo que son los sonidos respiratorios, valorando la intensidad o tratando de identificar cualquier variación del murmullo vesicular, escuchando el hemitórax derecho en la región superior respiratoria bronquial, que corresponden a lo que son las vías aéreas grandes y observando lo que es la relación inspiración y expiración.